Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste asina akordu ho Programa Nasoins Unidas Dezenvolvimentu hodi fó formasaun ba joven sira. Prezidente Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, Idelta Maria Rodrigues, ba jornalista sira hafoin remata asina akordu ho reprezentante UNDP, Mungutuya Altangerel, iha kampaun ONU, Caicoli, kuarta ne'e dehan, nia parte apresia ba Country Representative Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu, ne'ebé iha konfiansa ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste. Tuir nia, liuhusi asina akordu ne'e, hatudu katak organizasaun Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste mós bele hola parte organizasaun mundiál nian, maski presiza preenxe rekizitus oioin. Primeiru lugár, apresia ba PNUD, ba Country Representative PNUD iha Timor-Leste, ne'ebé bele iha konfiansa ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, atu iha parseria ida de akordu de entendimentu ne'ebé mak foin akontese dadeer-saan, i ami hanoin katak fiar ida-ne'e maka ami hakarak atu hatudu katak organizasaun ida-ne'e faz parte husi organizasaun mundiál, ne'ebé ke iha rekizitus barak-barak ne'ebé ami presiza tuir, i ami hanoin katak ida-ne'e oportunidade ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste atu bele aprende ba regulamentu sira ne'ebé maka sei konduz husi ajénsia ida-ne'e atu bele halo servisu ida ne'ebé di'ak liu hodi investe ba ita-nia foin-sa'e sira relativamente ba edukasaun sidadania, ba ambiente, ba mudansa klimátika, i ami hanoin katak programa sira ne'ebé importante atu bele kontempla iha memorandum entendimentu ne'ebé mak ohin ami asina. Nia hatutan programa ba kapasitasaun juventude sira-ne'e importante, tanba ne'e presiza kontempla iha memória entendimentu ne'ebé mak Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste ho Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu asina ona. Alberto Menezes, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.